Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Yes. Maanga tassa Nuummi timersortarfissuarmi, Illorsuarmi timersortarfimmi aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Pissanganangaatsiartorsuit maannakkut unammisut aqortunik kiatillit IT-79 Nuumminngaanneersut, illuatungaani qernertunik kiatillit Nattoralik Paamiuninngaanneersut. Nattoralik Paamiuninngaanneersut ataaseraarlutik muminngilaarnermi pissanganartumik inissitseqqittut. Suu. IT-79 immikkoortut siulliup aallartinnerani marloraapallannikuugaluartut. Taamaattoq naammanngilaq, suu, ingerlaqqinniassagunik semifinalimut. Pisariaqarpoq målinik minnerpaamik pingasunik siuarsimanissartik. Illuatungaanilu Nattoralikkut taamaallaat målimik ataatsimik, naligiikkunik immaqaluunniit målimik ataatsimik kinguaqqagunik taamaakkaluartoq naammagisinnaallugu taanna. Ja. Nattoralik. IT-79 naaninngaanniit aallartitsisassanngorpoq. Assut pissanganarput massakkut inissisimanerit, suli semifinalimut ima qanormaa angunniunnerit ingerlarsoramik allaat ullumikkut unamminerit kingulliit gruppespillimi ingerlanneqaraluartut suli naggataanut nalorninartup. Hans Galiasen. Hans Galiasen. Kisianni aamma Nattoraliup målimiittuunik Hermansen kingumut takoqqipparput piareersimalluinnartoq. Suu. Tassa eqqartorlugu una unammersuarneri naggaterpiaa massakkut gruppespilli tikillugu pissanganarluinnartumik ingerlammata tassa semifinalerniunneq ingerlanneqarmata. Nattoralik. Nattoralimminngaanniit, IT-79-iminngaanniit Marco Leibartip arsaq anisimmagu. Nattoralimmiut. Aallaqqaataani Nuka Mark Nielsen. Misiliigaluarpoq. Aapilinnguaminngaanniit kisianni asserneqarluarluni. Taamaasillutik aallartitseqqissapput Nattoralikkummiu arsaaffisinnaaninngaanniit. Attoqqillanneqarsimammat Nattoralimmiut teqeqquaninngaanniit aallartissavaa arsaq. Ja. Sinaaninngaanniit IT-79 aallartitsisussanngorput, Kuluk Ezekiassen piareerpoq. Kassannguaq Zeeb, Kuluk Ezekiassen. Seeqqaaqqalaarsinnaavarput. Ukua unammisut naammasseriarpata tullinnguullutik arsassammata K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq. Suu. Paatsooqatigiinneq piliaanik aamma arsaq animmat IT-79-ikkut aallartitsisussanngorput sinaaninngaanniit. Måleriarluni. Arsaq. Pilerngorneqartupilussuuvoq Kuluk Ezekiassen iluatsippallaarnaguli. Ukua inissinniunnerit semifinalimut, ima paatsiveerusimaalaarnarsinnaagamik eqqartorneqartupilussuupput kikkut qanoq pisariaqartitsinersut ingerlaqqinnissaminnut måliissanersut immaqaluunniit qanoq inissisimanersut holdit ataasiakkaat. Massakkut IT-kkut periarfissarsiorput Hans Karl Berthelsen. Kingumut Kaassannguaq Zeeb. Uterteqqikkaluakkani iluatsippallaarnagu. Taamatuttaaq aamma Kuluk Hermansen arsaarinnilluni siumut aallarnini aamma iluatsippallaanngilaa. Uani apeqqutaalerataarsinnaavoq aamma kikkut timikkut piareersimanerunersut, qasujaannerunersut unammingaatsiaramik. Aamma isertingajavilluinnaqqissaarlugu Nick Hermansen tunniussaa qulaatigut. Nummer 6. Peter Kleist Møllerimut tunniussani. Nuka Mark Møller. Møller Nielsen. Sinaatungaaninngaanniit aallartitsissapput Nattoralik. 5 meteri ungasissuserisussaagamigit unamminermiut aqutsisoq Rasmus erseqqissaatigivaa. Nattoralik periarfissarsiorpoq iluatsingajavilluinnarlugulu. IT-79 målimiittuisoq kisianni annaalluarpaa. IT-79 periarfissarsiorput. Hans Karl Berthelsen. Aapilinnguaq Sandgreen. Tassa sukkatsilaartussaassagaluarpaat angummanniassagunik arsarneq sukkatsilaartussaassagaluarpaat aarimmi. Marco Leibar ajunngiavissumik appakaakkaluarpoq kisiannili måli unioramigit. Carl Louis Sandgreen. Sinaatungaaninngaanniit Nuka Mark Nielsen. Kuluk Hermansenimut. Marco Leibarth aamma arsaq. Assorsuaq ullumikkut Marco Leibarth sukataartoq takusinnaavarput. Suu. Aamma nammineq sukataarnermini pissarsingajaqattaarpoq imaat periarfissarujussuarmik. Suu. Kuluk Hermansen. Kuluk Hermansen. Qummut. Qummut. Iluatsinngilaarlugulu. Tassa Nattoralimmut ukua ima nakuuffiginerugamikkit qulaatigut siumut tunniuteriakkat taava pivuujusut marluk imaat. Marluk siuarsimasuusut marluk niaqqumik siulliuniuffigalugu. Aamma aajuna uniorputitsisoqarsimammat frisparkiliorput. Passissaa pinerpa. Suu. Passissaa. Taamaammat Kuluk Hermansen. Iserteriarsinnaavaa. Annaalluinnaqqissaarpaali IT-79 målimiittuisa. Aamma assammi attortoorlugu. Taamaasillutik aamma frisparkissapput IT-79-ikkut. Unioqqutitsinerat siulleq. Siulleq. Ja. Tamarmik massakkut ataatsimik unioqqutitaqarlutik. Inissisimalertut. Minik Amundsen. Qummuulaarlugu iluatsippallaarnagulu immaqa tunniuteriaraluakkani. Taamaattut periarfissarujussuit eqqarsarluaqqaarluni imaat suliarineqarsinnaassanngornerlu. Aamma taakku. Nattoralinniunaasiit ulorianartorsiortitsileraluarput. Qummut siumut tunniuteriarnera takinerni. Uani Kalaallit Nunatsinni arsaattartut arlalippassuit holdit sungiusaraangamik kissassiutigisaramikku niaqqumik målersinnaaneq taanna soorlumi Nattoralimmiut aamma atorluarsimagaat. Suu. Saaffiup teqeqquininngaanniit Kaassanguaq Zeeb aallartitsissalluni piareersarpoq. Hans Karlimut, Hans Karl Berthelsen. Minutsit 14-it amigaataalersuni IT-79 suli målinik marlunnik minnerpaamik pisariaqartitsivoq. Anguniassagunik semifinalimut. Minutsit ikiliartuinnarnerini ima ajornarsigaluttuinnarsinnaammat massakkut soorlu ukua qiimmaallaatigisinnaasuminnik isertitsigunik iluallassagaluartut. Suu. Aamma sivitsorami isertitsisoqarnani. Nattoralimmiut immaqa aamma ingerlaqqinnissartik isumannaarsinnaassagaluarpaa. Målerpassinnaagaluaruni. Suu, isertitseqqilaaraluaruni. Tamarmilli holdit malunnartumik sukataaramik. Suu. Tupinnanngilaq. Frisparkit amerlanerunissaa aamma immikkoortoq una ilimagilluinnarsinnaavarput. Suu. Tassa immikkoortup aappaa aallartinneqareernerata kingorna. Ima suli imatut iluatsivissortunik takunngilagut. Suu. Ima naluara ukua kampit siulii, ullut siuliini. Nateq allartigassaasimammat arsarneq unitsinneqalaarpoq, unitsinneqallarpoq. Nukissat killeqaqqajaalerneri malunnarseqqanersoq immaqaluunniit piffissaq naatsorsorneqarluni appaallaqqalaarneq atuunnersoq massakkut. Suu. Tassa eqqarsaatigalugu ukua minutsit naajartuarnissaannut nukiit kingulliit atorneqartussaassammata. IT-79 anisitsimmat. Ukua holdit aamma marluutillutik soorlu IT-79-ikkut Nattoralillu ilisimaneqarluaramik sukataallammattut. Suu. Taamaammat aamma una unammineq assut pissanganarpoq qanoq naajartuaalissanersoq. Suu. Oqaalaarsinnaavara maani anguniunnermi Nuummi imaat. Oqaalaarsinnaavara maani anguniuttoqarnerani IT-79 ima Nattoralillu unamminerminni tamarmik pingasoraarlutik Naammassinikuummata tassa naligiinnarlutik. Aa. Arsaattorpassuit aajuku nalapput. Tassa sukataarnerit takutippaa tassani. Tassa eqqaalaarsinnaavara uani pulje A-mi inissisimaneq pissanganarluinnarmat Nagdlunguakkut suli chanceqarput. IT-79-ip pisariaqartivissoramiuk uani unamminermi pinngitsoorlutik minnerpaamik målinik pingasunik isertitaqarlutik ajugaanissartik. Suu. Kisianni qanoruna. Soorlu massakkutut siuaqqallutik ajugaassagaluarunik Nagdlunguup målertai IT-79-ip angusinnaannginnamigit taamaalillutik soorlu Nagdlunguaq anguteqatarsinnaanera semifinalimut periarfissaasoq. Aap. Suu. Suli Nagdlunguaq periarfissaqarpoq. Massakkutut inissisimasoqassappat naggataani. Tassa. Tassa målikattariaqarvissorput. IT-79. Suu. Suu. Aamma måleriartoq. Aamma. Kuluk Ezekiasseninngaanniilli asserneqarluarluni. IT-79-ikkut malunnartorujussuupput aamma måli saappiaanut pisaqattaartut. Qallunaatut taasartagaat første målmandertik immaqa aamma arsaqatiginngeriaramikku massakkut. Suu, aamma malunnangaatsiassagami, ukiorpaalunngortuni sungiusimagamikku Malik Mikaelsen taanna, første holdit målmandiat massakkut peqataasinnaannginnera assut malunnannguatsiarpoq. IT-79-imi arsaattani. Kaassanguaq Zeeb. Aamma tunuaninngaanniit ajoqusersorneqarsimammat unioqqutitsinertut nalilerneqarpoq. Unioqqutitsinerit Nattorallip piliai. Aappassaat IT-79 suli ataatsimik unioqqutitaqarsimasut. Nummer 20, Nattoralliminngaanniit Henning Olesen. Aamma ukiorpaalunni soorlumi aamma taanna pissartanngorniunnerni peqataasarnikoq. Suu. Holdini uani Nattoralimmi immaqa misilittagaqarnerpaat ilaanniittutut inissisimalluni. Suu. Aamma. Tassa aamma Nattoralimmiut taanna misilittagartoortaat aatsaannguaq. Arriillisinneq takussavarput qanoq ilisoqarneranik. Aana aporamiuk Hans Karl Berthelsen ingerlaqqinnialeruttorpoq. Kiinamigut imminut patikkami attoqqillassimarpasikkamiuk nateq allartigassaarpaluppoq. Tassa maanngaanniit tusaasinnaavarput IT-79-imi sungiusaasoq aammalu arsaqataasoq Kaassanguaq Zeeb. Arsaattuni assut piumaffigeqqilukkai, piffissaarutiliivinnarlutik tassa piffissanngortoq sukataarnissamut. Eqqaaqqilaarsinnaavara uani puljemi suli semifinalimut inissinniunnerit ingerlammata, massakkutoqqissaaq inissisimapput, IT-79 to-etsimi siuaqqanerani. Julius. Tassalu. Julius Motzfeldt. Nummer 10-mik kiatilik IT-79-iminngaanniit isertitsivoq. Taamaasillutik IT-79 pingasoqaqqassutik siuaqqapput. Nattoralikkut ataaseraqqasut. Tassa massakkulerpassaaq inissisimatillutik suli IT-79 ingerlaqqinnissaminut måli ataaseq amigaatigiinnarpaa. Ja. Massakkulerpassaaq naammassissagaluarunik, M-48 suli periarfissaqarpoq. Nummer 2-tut anngussinnaanera massakkut inissisimavoq. Suu. Ukua inissinniunneri assut, imaat suu, qanormaa, inatsisit maleruaqqusaasut. Ai, aamma kiinaannaatigut. Aqisooramiuk Gideon Kleist. IT-79-iminngaanneersoq. Aana. Takassa. Naa. Nick Hermansen kiinnamiuk niaqqumiuk imminut pateqqilluni angajuata saammarsarniarpasippaa. Aappassaanik immaqaluunniit kinaana mianersoqqussummik massakkut maanngaanniit takusinnaavarput tunineqartoq nummer 20. Nattoralimminngaanniit. Nattoralimminngaanniit nummer 20, Henning Rothau Olesen. Ja. Naammagallaalliornermi kingorna mianersoqqussummik sungaartumik tunineqarpoq. Taamaasilluni aamma målmandi paarlaappaat, Nick Hermansen anivoq, angajualu Alex Hermansen iserluni. Minutsit qujuujunnaarput. Nagdlunguakkut aamma paani avataani pissangarpasittupilussuupput. Tassa suu. Qanoq iliorsinnaanatillu aalajangiisinnaannginnamik ingerlaqqissanerlutik, kisianni uani unammineq aamma aalajangiisussaammat. Tassa tamaanngaanniit takusinnaasatsitut ima Nagdlunguup sungiusaasui tamarmik pissangarpasaqalutik taakku malinnaapput. Tassa massakkutarpiaq inersimasoqarallartillugu Nagdlunguarmiut anguteqqagallartut isikkoqarpoq. Kisianni IT-79 ataasiaqqillutik måleqqissinnaagunik IT-79 anguteqalersinnaanani illersussua. Suu. Gideon Kleist. Kassannguaq Zeeb. Qeqqanut aamma periarfissaq angisoorujussuaq Aapilinnguaq Sandgreen. Ja, Aapilinnguaq Sandgreen. Tunineqaraluarpoq Kassannguaq Zeebiminngaanniit. Taamaasilluni aamma Hans Karl iseqqippoq. Hans Karl Berthelsen. Aamma immaqa Nattoraliup tungaanut isigusaateriarlugit, periarfissaat taalaarsinnaagaluarparput. Suu. Naligiinnarneq Nattoralimmiut naammagisinnaavaat aammalu målimik ataasiinnarmilluunniit ajorsaraluarunik angusinnaagaluarlutik. Kisianni massakkutarpassaaq målinik marlunnik kinguaqqanerminni Nagdlunguaq angutseqqasutut inisseqqagallarpaat. IT-79 ataatsimik måleqqissinnaagunik namminneq periarfissartik taanna tigusinnaagaluarpaat. Suu. Suu. Taamaappoq. Uani periarfissarsiussapput IT-79, Hans Karl Berthelsen, Karl Louis Sandgreen. Siumut. Aarit. Uluk Ezekiassen qeqqanut aamma isertilluinnaqqissaarlugu. Isertilluinnaqqissaarlugu Marco Lynge, IT-79-imi. Tassa. Taamaasillutik. Suu. Siuarput. Målinik pingasunik siuarput. Ja. Massakkullu taakkua inissisimallutik anguttutut. Semifinalimut. Suu. Anguttutut imminnut anguteqqagallalerput. Suu. Una isertinneq aamma Arsaattartoq kinaluunniit mamarunartitaa. Suu. Taamatut isertinnissaa. Kingumut kimmiminnik isertikkamiuk. Tassa minutsit 8 sekundillu 10 missaa amigaataagannalersut. Suli pissanganarsigaluttuinnarput. Taamaappoq. Soorlulu arsaanneq aamma sukkatseriasaartoq. Suu, tassa. Uku minutsit kingulliit. Nukiit kingulliit aamma atorneqartussaammata. Suu. Kaassannguaq Zeeb oqaatigisimasaa arsartuutiminut, arsaqatiminut tassa massakkuusariaqassooq, taanna tusaalluarsimavaat. Aajuna. Suu. Aamma. Uani utertinnerani takulaassavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Tassa Kulu arsaq periarnerani Nuka Mark Nielsen ima tacklertooramiuk frisparkiusinnaanngutsiaraluarpoq. Suu. Kisianni frisparkiutinneqannginnami. Suli takanna nalavoq. Kisianni ingikkami soorlu ajussanngitsoq. Suu. Uani eqqaalaarsinnaavarput Nuka Marki siornatigut takusarnikuuarput suloqartuusoq. Suu, suloqarnermi assut ingerlalluarnikuuvoq aamma nunanut allanut unammisartutut angalaqataasarnikuusoq. Suu. Eqqaamaniarpara. Inuusuttuaraallunili Arctic Winter Gamesinut peqataasarnikuuvoq ingerlalluartorujussuusarlunilu. Ukioq mannali arsarneq soorlumi peqataaffierusullugu. Aamma Nattoralimmi akisussaaffingaatsiarsuaq paaralugu. Suu. Taamatut ajunngivissumik arsaqataavoq. Taamaappoq takutitsilluaqaaq aamma. Aammalu. Anguniunnerni takutitsilluarnikooqaaq aamma. Suu. Målit saavanninngaanniit Alex Hermansen Nattoralimminngaanniit aallartitsivoq. Tassa. Aajuku aamma. Nipitoorut. Nipituuliortupilussuupput. Suu. IT-79-miut arsaattui. Aamma paasinngilara susoqarnersoq. Suna. Arsartut arfiniliummata. Arfiniliummata. Nattoralimminngaanniit taanna. Pisussaanngimmat soorunalimi. Dommerit isumaqatigiinniaqqaalaarput iluminni qanoq pisoqarnissaa. Suu. Tassa Nattoralimminngaanniit arsartut arfinillit isereernerisa kingorna naammagittaalliortoqangaatsiarpoq IT-79 tungaaninngaanniit. Suu, uani tamarmik nipituuliortupilussuupput. Suu. Ilagiit tamarmik aajuna aamma Rasmus Johansen aggeqquneqarpoq arsaaffiup akiatungaani. Iluminni eqqartussuaat qanoq pisoqassanersoq. Suu. Utaqqiisaa holdit tamarmik ataatsimoorlutik oqaloqatigiippallapput imartupallallutillu. Inatsisit qanoq issimassanerput tassani. Pissanganaq. Tassa massakkumut minutsit 6 sekundillu 20 amigaataaginnalersut IT-79 anguniagartik massakkut. Soorluuna angunngujooriartunnguatsiaraat. Suu. Kisianni suli nalunartoqaqaaq. Minutsit Futsalimi 6. Suu. 7 minutsit annertugami suli qanorluunniit aamma pisoqarsinnaagami ukua qasuleraluttuinnarnerani sualummik kukkuluttorneri aamma erseraluttuinnassagamik aana naliliineq tassaavoq, Nummer 11, Nattoralimminngaanniit, Jørgen Nathansen. Ja. Sungaartumik mianersoqqussummik. Nittaavigineqarpoq. Ja, takutitsivigineqarpoq. Arsartut isersimasinnaatitaasut tallimaannaasussaasut arfinilinngorlugit isersimammat. Ja. IT-79 periarfissarsiorpippoq, Apilunnguaq Sandgreen. Aallarseriaraluarnermini iluatsitaqanngitsoq. Safiup sinaaninngaanniit Nattoralik Kulik Hermansen pisarnermisut siumut tunniussinniannguatsiarpoq. Kulik Hermansen. Aamma angumerinngilarsi. Suu. Nuka Mark Nielsen. Tassa ukua uuma unamminerup aallartinngilaarnerani holdit tamaavimmik tamarmik immikkut ima periarfissaq namminneq assaminnik paarinikuuaat, taamaalillutik aamma arlaatigut pisuutitassaqarsinnaanngillat angutinngitsuussagaluaruni. Suu, taamaappoq. Namminneq akisussaaffik paarivaat. Suu, taamaappoq. Kisianni aamma allaaqutitaqalaarpoq taanna massakkut Nagdlunguarmiut kisianni. Aamma isertissinnarlugu Nuka Mark Nielsen kusanartorujussuarmik arsanik salloqittaaneriarluni ungasiakkaq måleriarami, måleriakkani iluatsippaa. Ja. Taamaalillutik Nattoralimmiut marloraaqqallutik kinguaqqapput suli IT-79-ikkut sisamaraaqqasut. Massakkut periarfissarsiorput IT-79 arsaartillutilli arsaq avataanut anillakkami Nattoralimmiut aallartittussanngorpaat sinaaninngaanniit. Tassa massakkut utoqqissaaq inissisimasoqarallartillugu. Taamatut naammassissagaluarunik Nagdlunguarmiut tassa M-48 Ilulissaninngaanneersut semifinalimut annguttussaassapput. Suu. Aamma tunuaninngaanniit Alex Hermansen. Taassannguaq Zeeb sakkortulaamik aana arriillisinnera takussavarput. Ajoqusersoramiuk taamaammat nalilerneqassooq. Tassa arsaq sialliugaluarpoq kisianni tassa sakkortuallaarami dommerit nalilerpaa. Suu. Frispark. Oo, pissanganaq. Soorlumi massakkut Nattoralik målimik ataatsimik isertitseqqissinnaasuuguni arsarnerlu taamatut naammassilluni Nattorallip naammagisinnaassagaluarpaa. Suu. Målimik ataatsimik ajorsarsinnaanini kisianni massakkut utoqqissaaq 4-2 naammassippata Nagdlunguaq massakkut annguteqqagallarpoq semifinalimut kisianni IT-79 isertitsinani aamma tassa. Julius Motzfeldt isertilluinnarlugu. Allanngoriarujussuarpoq aamma massakkut inissisimaneq, massakkutut inissikkamik målini pingasuni siuarami IT-79 tassa semifinalimut. Suu. Annguttutut inissikkallarpoq. Tassa. Pissanganaq uani annguttut tulleriiaarujoorlutik periarfissaqallattaagamik. Suu. Tupinnanngitsorujussuarmik paani silataaninngaanniit Nagdlunguakkut illersueqataapput. Suu. Illersugaallu aamma allanngoraqattaarluni. Suu. Tassa aamma sakkortuallaamik kiinaatigut Sandgreen. Ja. Iliormat unioqqutitsisutut. Unioqqutaat aana pingajussaat. Aa, pingajussaat. Aana allatavut marluinnannguusimagaluarami. Pissangagatta. Suu, pissangagatta. Qimataasaqattaartualaarpasippugut. Aamma isumagisagut arlaqaalukkami. Suu. Ukua assersuutigalugu semifinalimut anguniunnerit inissisimanerat taanna sapinngisarput tamaat malinnaatitissutiginersarivarput aamma maani nikorfaffigisatsinninngaanniit frisparkit piliarineqartut, aamma nammineq kisiniarsarivagut. Maanngaanniit takusinnaannginnatsigu dommerbordimi qanoq allaqqanersoq. Ja. Taamaammat nammineerluta allattorniarsarivagut. Ja. Malinnaaniarsariluta. Kisianni massakkumut IT-79-ikkut pingasunik Frisparkiliorsimapput imaappoq unioqqutitsisimapput. Ja. Illuatungaanilu Nattoralikkut sisamanik, unioqqutitaqarsimallutik. Suu. Minutsit tallimat, sekundillu 25, kisanngarunnerani. IT-79 massakkut anguteqqagallarpoq semifinalimut. 5 minutsiinnanngorlunilu. Suu. Sinnilaarlugit, arsaanneq uninnissaanut piffissarituttaasut. Nattoralik marloraarsinnaasuuguni tassa. Marloraarsinnaasuuguni ingerlaqqissinnaanini qulakkiissagaluarpaa. Taamaappoq. Kisianni qanoq, Nattoralimiut ataaseraarlutik. Massakkut maalersinnaasuuppata Nagdlunguaq. Suli chanceqassaaq. Suli chanceqassagaluarpoq. Sukataaqaat arsartut tupinnanngitsumik orlugiluarlutik anneriarlutik kisianni masseqqipallattarput nalunnginnamikku suli suliassaqarlutik. Oj. Aamma. Qeqqanoor. Carl Louis Sandgren. Tassa suli aamma. Aamma. Carl Louis periarfissarujussuaq. Suu. Pissarsiarigaluarpaa kisianni aamma Alex Hermansen. Måli saavanni annertungaatsiarami. Suu. Angilluni aamma målimiillarpeqigami. Piareersimalluarpoq. Naqqaninngaanniit Nattoralikkut periarfissarsiorput. Siumut Kuluk Hermansen. Ja. Aamma frisparkeqqillutik taamaasillutik IT-79-ikkut unioqqutitsinerit sisamassaat. IT-79 unioqqutitaasa sisamassaat. Suu. Pilersinneqartoq. Aamma illuatungaani Nattoralimmiut sisamariarlutik unioqqutitaqarsimasut. Massakkut takusinnaasatsitut, powerplay atorneqarpoq. Nattoralimminngaanniit. Målmandi siuaqataallattaalluni massakkut paani qeqqanut inissisimavoq målimiittuat. Hej. Aamma periarfissaq annertoorujussuaq pigaluarpaa. Tassa. Målissi saavani Kaasarnuaq Zeeb assersuilluarami. Tassa IT-79. Periarfissarsiorpoq Kristian Kleist. Kaasarnuaq. Tassa unammersuarnivik massakkut ingerlapparput. Tassa. Taamaappoq. Imatut isiginnaartoqanngikkaluartoq. Maani Illorsuarmi timersortarfimmi assut nipituvoq. Suu. Ukua ilagiit imminnut suaartaattarnerat assut nipitusarami. Ersarittorujussuuvoq immaqa aamma allanik inoqanngeriarmat. Qeqqanut aamma. Ajunngivissumik. Sakkortulaamik Marco Lynge. Sakkortunaarpasilaarami. Suu. Marco Lynge. Qeqqanoriakkani iluatsippallaannginnamiuk. Aapilinnguaq Sandgren. Arpatissikkamiuk sakkortuallaamik aamma. Uani aamma qasuneq, Suu, ersariartulerpoq. Piffissaq kingulleq. Taamaappoq. Kukkuluttornerit amerlatsikkiartuaarput. Uaniuna dommeri nipituumik kisitsisartussaagami. Suu. Målmandi tigugaangamiuk. Taanna taamaasiunnginnera IT-79. Soorlumi. Tassa Apilinnguaq Sandgreen uani unamminermi tunniuteriakkami iluatsinngitsut qassissaa pinerpoq. Taassuma iluatsinngitsoqattaalaarnikuugamigit uani unamminermi. Suu. Kisianni aamma ulorianarujussuartunik kinguneqanngitsunik. Una powerplay eqqartoqqilaassagutsigu atullattaavaat Nattoralikkut tupinnanngitsumik tassa. Suu. Kinguarsimanermi taanna atorneqakkajunnerusarami. Arsartut. Tassani siunertaanerugami tassani tunioraanneq ingerlaassasoq overtallerlutik tassa amerlanerussuteqarlutik taamaasillutik aamma periarfissat annertunerusoq ujartorniarlugu. Uani. Arriillisinnerani Carl Louis Sandgreen frisparkiliortutut. Inissikkani. Inissinnera soorluuna. Hansi målmand, illit aallaqattaarlutit. Kulu. Nukamak. En, to, tre. Peter. Ai, suli. Ingerlasaqattaarlu intuunik. Arsarluta intuunik. Måleriaqattaaq assut. Nakkataa. Aningaasaqassaaq. Ataaseq iserini. Tassa. Aap, tassa uani Nattoralimmiut powerplayernissamannut arsariusissartik oqaluuserivaat. Tassa inuit ataasiakkaat qanoq inissinnissaat pinerullugu taamatut team timeouti atorpaat. Kuluk Hermansen målmanditut trooilerallarlugu taamatut ima massakkut inissippaat. Tassa uani pinerunnguatsiarpaat sumiluunniit pikkoriffeqarmat ulapporillunilu. Suu. Taamatut inissinneqarluni. Uani aamma eqqartorpaat målinnguamilluunniit ataatsimik aamma isertitsisinnaagunik soorlumi aamma qiimmaarlaatigissagaat. Suu. Taamaappoq. Minutsit marluk, sekundillu 44 amigaataasut. IT-79 tallimaraarluni siuaqqasoq. Nattoralik suli marloraaqqasoq. Tassa massakkoqqissaaq inissisimagallarneq IT-79 uani puljemi toonngortutut semifinalimut anguteqqagallarpoq. Aamma. Kisianni aamma allatorujussuaq inissittoqarsinnaavoq. Nattoralik massakkut ataatsimik isertitaqarsinnaaguni Nagdlunguaq toonngorluni semifinalimut ingerlaqqissinnaavoq. Kisianni massakkut inissisimanermi Nattoralik marloraarluni isertitsisinnaaguni. Målmandimiittoqannginnera taanna soorunalimi aamma aana. IT-79-imut periarfissaq annertugami aamma. Tassa. Arsaq anisimavoq. Illuatungeqarnera taanna, powerplay illuatungaa. Suu. Aamma aappaatigoqartarami. Suu. Powerplay ingammik sungiusarluarsimanngikkaanni. Suu. Minutsit marluk, sekundillu 18-it amigaataaginnalersut. Suli pissanganarluinnartumik ingerlapput. Nuka Mark Nielsen, ingasiakkaani ingasilioriaraluartoq, Marco Leibartimut asserneqarluni. Pikani teqeqquani qulleq ikumagami IT-79-imut ajoqutaasinnaalluni qameqquneqarmat unammineq unitsikkallariarlugu massakkut aallarteqqippaat. Tassa Nuka Mark. Nuka Marki assut sukataaraluarpoq. Suu, sukataangaatsiarpoq suli. Periarfissanik. Ai, aamma isertigiilluinnaqqissaarlugu Nattoralikkut. Tassa maanngaanniit takusinnaavarput Akiatungitsinni inissisimasut Nagdlunguaq sungiusaasui pissangarpaseqisut. Tassami nattoralik ataaseqarluni isertitsisinnaappat Nagdlunguakkut angussinnaammata. Suu. Uani høj pres atorneqarpoq Nattoralimminngaanniit. Suu. Uaa, aamma pilunnguaq. Isertinngilluinnarlugu suli. Aana. Marco Leibhardt misiliigaluarpoq aamma. Massakkut IT-79 teqeqquaninngaanniit aallartitsisussanngorput. Una isertissinnaagunikku soorlumi semifinalernissartik qulakkeernissaat. Suu, tassa taamatut piffissaq. Isikkuneriataarsinnaavoq piffissaq annikitsuaranngulerami. Taama. Minutsi ataaseq sekundillu 22 amigaataapput. Massakkutut. Uu, inissisimasoqarallartillugu. Suu. IT-79 semifinalimut anguteqqavoq. Marco Leibhardt. Qanormigooq. Måleriarlugu. Målimiittarfik Kuluk Hermansen asserluarnagu. Aamma. Marco Leibhardt kingusinaarluni. Uani aamma. Tassa IT-79 tallimariarluni. Frisparkiliorsimasut allaqqavoq. Taamaalilluni. Fordelimik nalilersimagaluaramikku kisianni uani frisparkit tallimaareermata langstraffemik taaneqartartoq tassa isertitseriassapput Nattoralimmiut. Tupinnanngitsumik Nagdlunguarmiut aakkua aamma nikorfallutik unammiveqanngillat. Tassa massakkut Kuluk Hermansen målersinnaaguni. Nagdlunguaq. Ingerlaqqittussatut. Ingerlaqqittussatut inissikkallassagaluarpoq. Annaatissagunilli. IT-79-ip suli inissisimaneq semifinalimut ingerlaqqeqqallutik paariinnarsinnaallugu. IT-79-ikkut aamma aajuku pissangasupilussuupput qanoq inerneqassanerpaa. Isertillugulu aajukua. Målini nikingassutaasut. Time out. Team time out. Team time out. Pissanganaq. IT-79 tassa. Aajuku aamma Nagdlunguarmiut. Akiatungitsinni. Soorlu assersuutit. Ai, eqqarsartumik mitsinnerissanngilaq ilaa. Ai, taakku taanna. Ai, una ingerlaartillugu ilaa. Ujarli ikun tunniunneqarpoq uku. Uunga tunitit eqqarsartariaqarpoq. Powerplay illarpis isilaarlik. Uangaanngitsoq. Uanga sinaaniippugut igen. Aajuku. En, to, tre, fire, aana. Arsaq annaagutsigu qaninnerpaaq genpres, genpres ilaa. Ai. Ai. Aajuna IT-79-ikkut 49 sekundiinnanngortoq powerplay atulerpaat. Suu. Tassa isertissinnaassagunikku una namminneq ingerlaqqinnissartik qulakkiissagamikku. Pissanganartorujussuuvoq. Tassa. Kisianni aamma illuatungaani powerplay. Uha. Aamma. Aarit. Aana. Tassa. Nattoralikkut periarfissarsigaluarput kisianni aajuna mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Kuluk Hermansen målimiittoq. Tassa aamma massakkut unioqqutitaasa tallimassaat Nattoraliup. Taakku aamma. Taamaalillutik aamma. Aamma arsaq ingerlaannarsimammat uninnganngimmat. Sekundit 37 Sinnerupput. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq unammineq una. Kikkut tamarmik suli periarfissaqarpoq. Matut tamarmik matuneqanngillat suli. Eqqaalaarsinnaavoq aamma unioqqutitat tamarmik killeqqissaanniimmata arlaat frisparkilioqqiallapput straffemik. Uha! Straffemik kinguneqartussaammat. Aamma Nuka Mark. Aarit. Ta, ta. Ui. Oi! Angussinnaanertik tassa. Ui, aamma tassa. Aamma aajuku. Ui, isertillugu Nuka Louis Sandgren, taamaasillutik aamma nuannaarsuinnaqqissaarput. Massakkut imatut inissisimagallarput IT-79-ikkut taamatut naammassigunik ingerlaqqissapput semifinalimut. Suu. Nagdlunguarmiut taakku ukkuartupilussuusut takusinnaavagut. Suu. Issa. Minut sekundit quliinnanngortut suna tamarmi suli periarfissaavoq. Kisianni massakkorpiaq. Uu, tassa soorluuna IT-79 qulakkeerniannguatsialeraa. Suu, tassa 9 sekundiinnanngorami. Suu, massakkut taamaammat uani isertitaqanngitsooruni Nattoralimmiut. Nuka Mark. Uu! Aamma isertingajalluinnaqqissaarlugu. 7 sekund. 7 sekunder. Siumut, Kuluk. Sekundit pingasut. 2, 1, tassalu. IT-79 semifinalimut. Nakkatissaa tikillugu. Suu. Semifinalimut angupput taamaasillutik Nattoralik Nagdlunguarlu. Angutinngitsoorput. Semifinalimut, ja. Ja, suu. IT-79 massakkut tassa uani puljemi toonngortutut angupput. Puljemilu tassani ingerlaqqittunngorput B-67 Nuumminngaanneersut aammalu IT-79 Nuumminngaanneersut. Ukiorparparpassuarni Nagdlunguakkut slutrundimut tassa semifinalimut anguttuaannarnikuugamik. Taamaattumik ukioq manna alutornalaarpoq. Suu. Allatut inissisimammata. Aap. IT-79 massakkut aamma unammilluarnerpaaq, unammineq una toqqarneqarpoq, tassanilu toqqarneqarpoq nummer 7, Hans Karl Berthelsen, IT-79-iminngaanniit. Ukua unammisut maannakkut taamatut naammassimmata IT-79 arfinileraartut, Nattoralik Paamiut pingasoraartut, maanngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killikkallarparput. Yes. Unammisut tullii tassaasut K-33. K-33 Qaqortuminngaanneersut, Kussak 45 Qasiniannguaninngaanniit aallartileriarput, tamaanngaanniit aallakaatitsinerput ingerlateqqikkumaarparput. Suu. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.